bapak ibu-ibu di sana saudara, tolong jangan terpancing emosi. Tolong petugas keamanan nenek mama, tolong bapak ibu di sana saudara. Tolong petugas keamanan. Jangan sampai awak mencederai mungkin budaya awak loh. Petugas keamanan tolong. Kepada di sana saudara, tapi pasal tadi sebarang jangan terpancing emosi. Itu sadonya baru di sana dan menonton di sana itu sadonya.